bubagra rok. Tamo reaction tongnai nini? Obo ta ang nukha nini social media o TSF hoite borok boni kha tungmani kok janokha je chini bubagrani achaimani salo je holiday list tongmani aro semani 2023 o khai swiya tongo Maharanja Mohana, Mona Raja. Mona Raja. Mona Raja hin swijak tongo. Honi jaga o N si swijak. Abo bo hoito printing mistake wngkha, kintu abo hai major mistake wngmani to abo chaya. Abo tak o khipi abo songsodhon khainani to dure thak, taklai khe o Maharaja sobdo se tikhlaijak. Swijakliya, sudu Bir Bikrom Kishore Manikya Bahadur ni birthday ni swijak. Kintu Maharaja o title, abo to official title. He, Maharaja, abono tamo khibjakha. Bo to Maharaja tongmani ble. Aphuru to Rajanyo jug tongmani. Aphuru to Maharaja tonglamani ble. Kaje bono Maharaja swiya, abo to ekta birat opoman khaimani kwlaio. Kaje abo mane rajyo sorkarni dristi akorson khaina muchungo je borom norok jokhon bubagra Maharaj no riwi se bondo ghosona khaikha hinkhe o calendar bo sothik bhabe bono abo borom rijak thung. Maharaj sobdono normani abo ki intentionally da bad rijak na abo jara kormochari, bo kormocharini abo responsibility tongmani. Aro kuno lapse tongkhai o officer birudde todonto khaiwi sastimulok bebostha najak thung. Nichoi abo rajyo sorkar naiya na abo khibjak thung hinoi, kintu abo officer level o wngkha na hin chongo ang. Kaje o beparo rajyo sorkar todonto khai sothik bebostha o borok responsible officer birudde najak thung. Obo to ekta pura gota rajyoni borok thani Maharaj no ekta opomanito khaimani kwlaio, opomanito khaimani samil obo. Obo belai belai no dukhojonok ghotona. Chini Bir Bikrom, Maharaja Bir Bikrom Kishore Manikya Bahadur ni je statue, tini Agartala Biman Bondor Rajyo Sorkar Bir Bikrom ni bumungoi Biman Bondor ni bumung narwkha. Ebong agini je terminal tongmani kwchamo aro bini statue achukrijak kha. Hwnkhe tabuk jehetu kwtal terminal tangwi ekhonoi abo chalu wng thangkha. Othocho tabuk bo bubagrani o statue no sejakya. Hwnkhe abo tabuk aro deserted obosthai kwlaijak. Hwnkhe thangnai bini jonmodino bo ah jagao swkang bosoro jebhabe bini jonmodino statue borom riya kono jebhabe borok wng khlaikha, amtwi taklai khaijakliya. Kaje abo ekta belai belai no opoman khlaimani kwlaikha. Kaje ang rajyo sorkar ni thani sana muchungo je obo oti sottor o chini bubagrani je statue, ah jaga deserted obosthai ekdom nungra wngwi kwlai tongmani. Abono taratari sosommane abono sewi tubjak thun kwtal terminal bhavan ni bwskango. Bini bumung se jehetu airport, hwnkhe statue bo achuk rikha, kintu kwchamo tamo kwlai khiklai kene abono kwtal jaga tub thun. O beparo ang chini jara montri tongnai, chini IPFT ni netribrindo tongnai, ba chini Jonojati Morcha ni jara netribrindo tongnai, borokno ang koina muchungo. Norok jehetu ruling government ni part, ruling government ni neta, norok bo government thani sadi. Abo to state government ni siddhanto no bwle aro statue achuk rinai hinwi achuk rijak kha. Kintu tabuk jehetu biman terminal mane sejak kha, hinkhe naturally no abo statue aro twlangjana kok, kintu tabuk twlangjakya. Kaje obo belai belai no chaya samung hinwi ang chongo. Rajyo sorkar, bishes kore Chief Minister bo o beparo kisa uddog nathung, sothik uddog nawi Bir Bikrom proti jothopojukto somman prodorshon khai bini statue no